saint now become devil to in the eyes of, huh? One day, can I ask you something? Yes. Can I ask you something? Yes. I'm actually in the middle. I mean, I'm actually in the middle of something. Yes. And I don't want to. They are calling me already. So if you hear me, if you can send me a message. KB, what do you want me? I don't know. I don't know how you want me to help you. I just want you to retract that statement, honestly, because it's issue of that. Tell many people have been calling you. You don't know what it means to a man who has risen to that level, who has managed Frank. Frank for 10 years. I heard Frank today. I said, "Frank, did you say anything to Nedu?" He said, "Me?" The guy was so upset. You know? One day, Frank did not. Oh, Jesus. You mentioned his name now. You mentioned his name as if he reached out to you. He said many people have called you, including Frank. You know, he mentioned, you know. So, my brother, I felt so. But you know, you may, yeah, I will write to you as my brother. I wanted to reach out to you as my own brother officially, eh? You know, unofficially. Let me hear you. Listen, I didn't want a damage to my client's name because a lot of people have been calling all over from the, you know, calling. Why is this your client? You know, look at what Nedu said in his program. Look, it is your program. It is your program that everyone is to refer. You know, your podcast goes far. It goes far. It's okay. It's okay. One, let me go back to what I was doing. You can send me a message. Okay, I will do that. Now, wow. This media, eh? This media can destroy anybody o. Now, this is a call between Eezee Concept lawyer and Nedu following that podcast he made talking about Mercy Chinwo and Eezee T. If you remember, in the podcast, he said a lot of things. I'll play the video. Now, they don call him because he mentioned Frank Edwards' name. As if Frank Edwards contacted him and told him that Eezee T was a bad person, Eezee T was a fraudster, Eezee T was this and that. They come call Frank Edwards. Frank Edwards come say he never talked to this guy before, that he no know why this guy call him name, that he's even pissed. Now, you see say they don contact Nedu, they wan write to am. They don contact am. They say he go retract that statement, those lies wey he talk for the video. Now you would understand the kind of narrative that these people push. And it's like this on the media, but a lot of una no go understand until they bring your brother or your father one day, or your mother or your sister, come push one kind narrative, and there's no very dark man to take a second look at these things. They go demonize your family member finish. Now, this is the exact podcast that made them to go and call, that made Frank Edwards, they called Frank Edwards and call everybody. See am here. Problem I have with that Eezee T own is, if it was just one person calling out Eezee T, it would be a different thing. There are tons of people that I cannot mention that I have heard to me, wey don reach out to me. Husband material and the whole world, I cannot count. Off the top of my head, at least eight people. One don come on this show, Dr. Roy. You worked with Frank Edwards. What is the story with Frank Edwards? Let's not go there. Story dey. Ah! Mama, eh. You work with Judy K. What is the story with Judy K? You worked with Dr. Roy. What is the story? I don't want to mention the names of the guys that reached out to me. I know them off the top of my head, but I don't want to mention them. Make issues no dey. Shut up your mouth. Shey you dey see this Nedu? He said he worked with Frank Edwards. What was the story with Frank Edwards? Then Husband Material say story dey. He say, hey! As if Frank Edwards don call am, tell am something. Meanwhile, na lie. Shey you dey see the kind narrative wey dem dey push about this guy? Now they don call Nedu, how far? He no fit talk. The truth just start to dey comot. So you people sit down on a podcast, call it Honest Bunch, and you are dishonest. You sit down on a podcast, push narrative, push lies, because you want engagement, because you want views, you want likes, you want to make money on YouTube, you want to make money on TikTok, you want to make money on Facebook. So some people have to be collateral damage. Some people need to go down because of una need to do that. Now, one human being came and say, he has bloggers, I have God. But you can see the person, you can see the narrative that are being pushed. Need I remind you, almost all the people wey sit down for that podcast that day, all of them, they are back. Meanwhile, you have bloggers, I have God. Now they don carry the guy. They wan carry the guy go lock now for arraignment so that e go satisfy their public face. The guy now, they don lock am for inside hospital. The guy now dey hospital. I will go try go see am today. I don't know whether he dey Abuja or he dey Lagos. But I'll go try see am. If he dey Lagos, I no fit see am. But if he dey Abuja, I go try go see am. Do you understand? You see the way the truth don dey comot o. My own na with proof. I don't come out to come and say jargons. It's with proof. Every other person lies. But like I said, you will understand the narrative, and this is what I want from you guys. Anytime anybody says anything, take a second look at it, oh. Take a second look at it. Now Frank Edwards dey vex. Say Nedu even call him name as if he tell Nedu something. Meanwhile, he has not spoken with Nedu. He has not spoken with Nedu. So basically, they sit down on this bunch and they sit down, they drive narrative, and not just narrative, oh, they defame people. Defame people's character. Now, let me now go to the people wey dey talk say, Very Dark Man, Nedu told him something in confidence, da, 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 da. Before they mention my name for their podcast, una hear Nedu name for my mouth? And mind you again, let me play something for you. To all those people wey dey talk say, Nedu did not do anything. Transition to that part, even to the part where you come begin get issues with my guy, my own guy, Very Dark Man. I don't understand. How do you transition to that part? Okay, so to be honest, omo, I no want, I been no want go in there. That's why I just dey load the drink. I really no want go into that. You know, you are here. Good, you are here already. Because Go talk. Go deeper. I've promised myself that, you know, this year I no go. Nedu didn't do anything. Nedu didn't do anything. Shey una dey see? It was the one that brought my name up. When he come talk am now, the one wey dey there come talk say he no wan even talk go there. Na him Nedu come tell am talk say, "You are already here. Go deeper. You are already here. Talk, talk." Knowing fully well say na rubbish talk. Knowing fully well say na lie. But you wan sponsor narrative, you wan push narrative because you want views. You wan make money from YouTube. YouTube money no get control for you. That's why you need to use people as collateral damage. You're setting up a lot of people. You are defaming people. You don't care. So long they are the ones that use their mouths to say it. But me, I no care about defamation. Like I say, I get my own mouth. And the one wey burst my head pass. Me, my own self, e dey burst my head. I dey always get proof. Unlike una wey go lie, wey una go talk without no proof. Me, as I dey talk, proof dey dey. Una own na narrative, my own na truth with proof. There's no way you people can counter me on this media. It's not possible. You understand? So in his foolish mind, he was thinking that, oh, Very Dark Man is going to leave me and go. No, no, now it doesn't work like that. Like I said, there's nothing honest about Honest Bunch. There's nothing honest about it. They're after their money. You know, if you go there, make you go see anything wey be say you go learn from. It's not possible. It's not possible. Rubbish talk. So you wan use me get views? You go learn. And guess what? More is coming. Oh, I'll start your fraud chapter very soon. That fraud one now, na him be the main. See that fraud one, eh? You go provide the money. You see this fraud one? More than the way to fraud one dey come. You will learn, and you will learn the hard way. Don't play. Yeah. My people, no be small thing o, eh? Shebi una don watch this video and listen to wetin him talk, Very Dark Black Man. No be small thing o. So na true word na him true true talk, because dem never hear anything concerning Nedu word from his mouth before. He never talk anything concerning wetin he and Nedu talk. He never bring anything come out. Say him say na Nedu na him first mention his name o, and true true, una know say where D1 go Nedu broadcast. So D1 bin no wan talk about Very Dark Black Man. Na Nedu na him persuade that one to talk o. He say as far as say that one don already reach that broadcast, say he must talk everything finish. People una see am wey people come dey talk and dey go say Very Dark Black Man, dem no fit tell am secret wey him and Nedu talk now. See the way e don bring that one yansh come out, and him don come out now come defend himself, say if to say Nedu no mention his name, e for no still talk. And secondly, he say more dey come o, when he wan still drop, my people. And he still say even Frank Edward still dey, that one still dey there o, because he say Nedu still mention that one name. Na see am that then Frank Edward say he and Nedu never talk one to one before. Why e come be say e come dey mention his name for him broadcast? Una see wetin dey happen now, my people. How una see the matter? The matter don carry k leg o, my people. No be small thing o. So anything wey una still reason for this video, make una still drop una opinion under the comment section. Please subscribe to my YouTube channel and React to Gist Tele TV for more. Thank you all for watching and God bless you. Na wow.